Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Enjoy. So how much is my bill? 3,000 naira. 3K. Bros, abeg, add my bill. I don chop and I no dey pay for anything. Abeg. Just add it, add it. So how much is everything? It's 4,000 naira. I just eat 1K. Pay now. Boss, pay first. You chop food of 81K and you wanna waste the piece. Never. Jesus is Lord. You chop food of 81K and you wanna waste the mess. Never. Bros, give me my mess. Dorime, interimo ad appare dorime. You know what? I've been trying to take my mind off it, but I can't. Who is Rita that called last night? That was my sister. Big liar. Oh, so who is Femi that called this afternoon? Have you been monitoring your son? I should be asking you that question. You know what? I'm calling this off. I'm calling this off. I'm coming. Talk now, abi. I'm tired of this relationship. He has a lot he's hiding on his phone. Ah, see, I already told her I trust her, but she will never let me go through her phone. Abi, Did you buy me a phone? Oh shit! Have you ever bought anything for me? Hey, this is not where you can come and be shouting and be arguing and be. Please keep your voices down, abeg. Since it's this phone, ordinary phone, that's what's causing issue. See, abeg, if you should go home, go and check your phones each. Go through your phones. Hey, no fight. Go through your phones, and then you guys can come back and tell me if you want to end this relationship or not. I have things I'm doing here, please, abeg. 2 hours later. Five girls are too seriously injured as neighbors who were trying to separate couples from fighting got attacked by the same couples. What did you say? Reporting live from Oga TV. Jesus! Open your phone. Calm down now. Don't now. Bella to open your phone. You to open your phone now. Hey, whoa. Stand up for rock. Unlock this phone now. It's a super story. This boy. Jack! This boy, this. Jack! Jack! Eh, Oga? Not my tire now. I don dey wait for you since. Na your tire be this. This boy, oh. Oga, your money na 2,000. 2,000? Yes, sir. For tire? Eh. Daddy, put me 200 in bench. Your money na 200, abeg. Oga, na 2,000. Na wetin I get? See this boy, abeg, for tire. Na 2,000 we dey do, na 2,000. Oga, complete my money, na 2,000. Na wetin I get. Abeg, you sabi anybody wey dey do fridge for you? Yeah, I get him number. Yeah. Fridge, abi? Yeah, fridge. Put am for here. Na 2,000 for tire. Na him number be this. I call the person. Hello? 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 Ah. Oga, na me. Na you dey do am? Yes, sir. Hey, see this guy. You dey do everything. I be Jack, master of all trade. So you can do it. I can do it. Sir, complete my money now. Na 2,000. Guy, leave that money. If you shake me up and down, I no get 1 naira for you. Ah, ah. Sir, good afternoon, sir. Good afternoon. Yes, sir. Please, I need your help, sir. Okay. I got stranded on the road. Yeah, I don't know if you can help me like 20K to sort myself. You know what? For a fine girl like you, I will make it 40,000. Ah, bros, bros, never complete my. Stop brosing me. Oga, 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 give me my money now. Are you normal? You put my tire in the boot. Na wickedness. Which wickedness? The country is already wicked. Since you're going my way, please can you drop me off at the junction? You mean the ride? Yes, sir. Okay, sure. Come here. Come on in. You don put the tire? Yeah, I don put am. Na me you dey start figure for? See this boy o. Guy, if you dey go, move your motor. Eh, you are growing wings. Move it, move it, if you dey go. Ah! Some people don't know me. Nonsense. Hello? No, you have a wrong number. Sorry. Yeah. Who be this one again now? Hello? Hello? Run o. Is this Nnayi Sacrifice? Nnayi Sacrifice. I saw your number in the car. That if you want to make fast money, you should call up. Na there dem dey see you. You have the wrong number, please. It was at this moment that he knew. He fucked up. Boy. I got this boy. Bro, how far that your neighbor Sandra now? Sandra. Eh, Sandra. Oh, I like that. Yeah, that girl, sure. How you doing? You cannot like that girl. That girl is my crush. Okay, okay. You understand me? Yeah, yeah. You understand? Yes. Yeah, practice make perfect. You make a man shout, "Lord have mercy." Oh my days, Femi, look at her face. I've been She's coming. Like, talk to me normal. Like, so what's that GTech stuff you're talking about? Okay, JTech, they are the most reliable cryptocurrency trading platform at the moment. Oh, really? Yeah, just visit their website at jtechtrade.com. Yeah, they also buy and sell gift cards and Bitcoin. Hi. Hi, T-boy. Hi. Your hands are so soft. Really? Thank you very much. Okay, bye now. Yeah. Bad man, go mad when you clock it. Sydney, Sydney, you're good? Yeah, I'm good. All right. So, we'll see. All right. Yeah, bad girl, show man how you work. No go give me money, make I use cook. Ah, I no get money now. I no get money. Which one be say you no get money? Abeg, give me money, joor. Take. Give me change. Your change. Abeg, abeg, come. Ah, this thing dey work because I get woman for house wey I wan use am for now now. Abeg. Dr. Biotrigger go make you last for bed like 3 hours. Dem get one say dey cure infection and even low sperm count. For real? And even watery sperm too. How I go know say this thing go work? Baba, I go follow you go your house. If e work, you give my money. Oya, oya, make we go now. Ah. Yes! Oh, my nipple! Yeah, baby, yeah! Dr. Bayo, Dr. Bayo, this thing dey work. Abeg. Why e no go work? How much my money, abeg? When na 1,000 naira, you delay me. No worry, I go give you. Ah, serve am. Omo, you try to do. Jesus! Come back, come back here, come back here. Yeah! You use to buy for my wife. Yeah! Olúwa! Gbà mí lọ́wọ́ ọ̀tá. What be this? Oh my God. Me, I swear you don steal my heart away. Carry am far away. Oh my God, no. Me, I swear me, I no wan do again. 'Cause you're messing with my brain. Okay, girl, come and go. I no wan do, girl, come and go. No be juju be that. You dey play me like I be juju. I just dey do like I don't know. Oh, girl, I no wan do, girl, come and go. I no wan do, girl, come and go. You dey play me like a Nintendo. I just dey do like I don't know, like you. Oh. Ah, baby, now you know my pom is very big. It can't contain me and you. Let's go. Baby, is it true? You dey move from room to room. Ah, baby, I no do again. 'Cause you're messing with my brain. Oh, girl, I no wan do, girl, come and go. I know. Who is that? Oh, let me get the door. Who is that now? Who is that? I'm coming. Please, please. The money of your life. You say? Your money or your life? My wife. Honey. Abeg, go make eba for am. Go make eba for am. Honey, he's gone. He's not joking. He say make you go make eba, come. Sir? Okay. Abeg, come, which soup na you go cook for us? Egusi soup. Oh, my best soup. I love egusi. Go, go, go. My brother, come sit down, come sit down, come sit down. Though, how you lean? You go be like dey rub. Baba, enjoy. As una do for me so, na so God go do for una. Amen. And because una don encounter me so, wey be thief, wey no know himself, I bin know myself, but the world come make me say I no know myself. Thief no go ever come una way. Amen. You just chop, eh? Hunger will don kill you. But they still dey rob. People still dey rob. Eh? So you want tell me say you never hear of 1xBet? 1xBet. Ha! 1xBet na the best and most reliable betting platform. Eh? With 1xBet, if you register with them, and registration na free o. If you register with 1xBet using my promo code SPIRITBET, SPIRITBET, eh? For your first deposit, they go sama you with 200% bonus. That means if you put $100, you don get $300. One man for Kazakhstan, he win $2 million. Huh? But apart from that one sef, you fit win other cool gadgets from 1xBet. Just register. Free. They no dey charge you anything. You go dey rob. Still dey thief. After for you now. You tire me. I chop meat. Na meat be this o. Oh, you don forget the taste of meat. Yeah. Well, suffer wan kill you, Papa. I will help you as you dey go. I'll give you food stuff. Yo. Papa, no, no, no. Abeg. Thank you, boss. My wife, I will go bring some yams and plantain for her. Huh? Yo. God must bless you for this love wey you show me. Amen. No mention, no mention. You don try. You to say I no come thief food, where I for fit see this food? You don try, Baba. Your steps were ordered. You don try. No dey beat me. No dey beat me. I no see person dey. Yo, see love. Yo. So you are coming. Yo, Papa. Yo. Thank you. Don't mention. Thank you, Papa. Don't mention. No worry, no worry. This one for me. No worry. Yo, go enjoy, eh? Yo. Ah, bro. Hey, Baba. You forget your gun. I no forget am. Where be this now? So you expect make I drop here, make I carry gun? No way. Go inside there and tell them they are not doing it. They are done with me. You are breaking up with him. What is it? Tell me, is it the way it is? What is it? What's this relationship? What's that they are not doing it? Go inside and tell them. Go inside. Go down. Go and pray for you. What is it? Pray for you. Me. Yeah? Never mind. I can't tell you anything. I'm not breaking up with him. Not yet. This girl, this is your life, oh. That guy is good in bed. And someone can see someone like that, it will be hard. You have been stigmatized, oh. I think you have been stigmatized. Leave this boy alone. Not by force, oh. Relationship is not a must, oh. I will break up, but not yet. Hey, yeah, wait, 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 wait. Continue. Wow. So this is the secret. Eh? So this is why it has been lasting long. No wonder. His dick grew longer. Eh? Hello, babe. I hope you've broken up with that good for nothing boyfriend of yours. Oh, shit! I have gist for you. Eh? I beg, come and gist me. I can't wait. I found out why I can't leave that guy, and I'm breaking up with him now. Serious? I'll call you back. I'll be waiting. I'll be waiting. Babe. I've arranged the room. Come on, join me upstairs. Loading, loading, oh loading, ding, ding, loading. Ta, which man? Me, I don get multibana. Melo, melo. Whoa, which man? Wetin be the thing na? Me, I don get green light, and if I meet those which men dem, me, I go dey triumphant. I like the way you woski. Your ginger dey remind me of those Lagos boys during EndSARS protest. Anytime I remember the government and their Vision 2020, I dey laugh because na story for the gods. Those politicians dem dey mix hardship and poverty dey give us. For their mind, dem be science students. Pamo, you be correct bobo. No stop to totori dem till infinity. Omo Abule Sowo. Anytime I remember the suffering and pain of Nigerians, I dey shout, "Ẹlẹ́dàá mi o." Eru, these politicians dem, dem dey tell us ẹni dúró. Every time, wickedly and foolishly, dem dey give us one man. And anytime wey we complain, dem dey ask us who you help. Most time, I dey pity Yemi, my lover. For her mind, she dey hope say one day those politicians dem go change, but she no know say dem dey on a wavy level. Na me, those men, dem dey enjoy their anifowose. So boy, fight for your fatherland. Me, I dey with you. You be my goons me. Which man stand now? Na me be the voice of the street, and I go fight till the last drop of my blood, so that one day for this Nigeria, poverty go die. Who goes there, Port Harcourt, Port Harcourt, Port Harcourt? I come from Port Harcourt. Who goes there, Port Harcourt? Who goes there, Port Harcourt, Port Harcourt? Wait, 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 wait. You don laugh finish, you just wan dey run go. No now, press that red button to subscribe. Yes, yes, that red button, press am to subscribe. Now, yeah, press that bell. That school bell, press am, press am to dey get our notification so that you go dey among the first person to dey see our skits. Now, if you dey go, thank you, thank you. I love you.